أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وكفى والصلاة والسلام على رسول رب العالمين سيدنا ومولانا محمد المصطفى صلى الله عليه وسلم، أما بعد. نعم، وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Ngamomba Mnyezi Mungu, insha Allah, ho handza hahe, kenga nyi harimwa hawa ya amani. Na humomba Jalla Jalaluhu, ike muhazini mliyo, nganyi harimwa hawa ya amani. Naomba Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, rike djuma ushukuria ye neema yahe akili. Neema ikayao, ze ibada rifanyao, kazidjalingana, kazidjawaswili e daraja ya uchokoza Mungu ukaya zilipvi ndzima harimwa e neema yahe akili. Apvo nge mwanadamu, surtout Muislamu. Surtout Muislamu. Zo ndziro, ngamziono aibu, uka leo mwanadamu Muislamu, ye akili huidharau, huirantsi ngendo pombono. إذا المرء لم ير Urantsi akili ngendo pombono, na wewe tswambwa ndrongo wezishia, le kuntu la akili hulipva dingo, udiwazo ukaya, pvamwedja no ukaya, ze ibada zisihi, sha zishartiziwa e mwendza akili ndo yazifanya. Mbe akili dingo, mrenge akili ngamwandzo mwilindzanise na ilmu, na pvanu ngapvo wanikwa akili, wapvuzizwa ni ilmu, ikao wepvwa hadisi ndzima, itsanganya ni akili indji wanikiwayo, itsoba nahe mwalimu yapvwaye ilimu indji, tsina akili indji, hudiwazo ukaya ndzima udjo hipvo shiyapvo mwendza akili, basi we hitartibisha ndro, huyamba ndro, huidjuzo wandru ndro, huyelewa ndro, huihandisi namna ya ladhimu. Apvo nge, ngamdingo udharau ya akili mwapvwa yayo. Mtrume waye, swalawatullahi wasalam, hanikiwa ya ilmu, ama wo ukamilifu wahe mahutajiyo ya shawiri, haka uhutajia shawiri na akili, mahma yende mwalimu, sha haka uhutajia fikra na ujuzi wa ndrongo oyo usoni mwe maswahaba wananya. Usoni mwe maswahaba wahahe, afwan. Apvo nge, eni sa mwanadamu yadjo ushumpia ye étape ya upvama ya akili, harumwa hena ndrongo wandzo uzindjiye, ngodjo zendesa pombono. Ngodjo yeshi harumwa uhayati waho hunu duniani, kuna udjuwa e hakika hwamini, o usilamu wamba hudjushilia harumwa, au kudja wamini, kuna udjuwa e baba nkweli, e dini ya kweli ndayipvi, e baba nu karitswambwa ndrabo, e baba no wanaswara wanu kwatsina kweli, e baba ne mayahudi wanu ntsi nde dini, ngotsodjoka harumwa shaka na mbalbala hata ho urantsi ya akili yahaho, uke kuirumia, wainuniza harumwa izo wandzo udjuwe. Mahadisi yanu, ngamdjiyo harimwa eza swabilihaniha ne majadiliano ya Docteur Bajrafili na e mwananyasi Sheikh Bahauddin. o wandru welewa au kwadjelewa. Ewa parisa conclusion usoni mwe mahadisi yala au wakahisha ndrongo ba. E majadiliano pvatso ya salimu amri apvo waka harumwa o djingo wawo wanu, wawo wandru hindrini, au waka harumwa e janibu ya wanu, wala wana ndazi pvi, au waka harumwa e janibu ya woyi, wala wana ndazi. Yo isababisha ze akili zahatru si uharaya e majadiliano yanu. Majadiliano ya ushindane namna inu, ngandzo yadokana sharuti. Ze sharuti eka kazidjadja, apvo yo sawa nesa ufanya we darasa yahaho, hambe zahaho, woyi pvaha hakana darasa yahahe, hambe zahahe, sha ibakisho ka apvaha ngamzambo wakati mdzima ena mndru ngwambwe darasa yahahe. Hindri, heni saba lo wandru wawanao wandru ulinde mdzima hashindwa. Heni saba lo wandru wafanyao débat wandru ulinde mdzima hashindiha. E pvanu, ze débat zidingo fanyisha za dini zinu, hauka pvanu, ngapvo wandru wakhtalifiana. Ho karikhtalifiana, no ka ngarifanyao majadiliano zo ndrongo mbili tafauti. Be shwatsi ya hule. Mimi ngamina fikira ni aminiyo, ngamina fikira we aminiyo, ngo someso yahaho, ngam someso yahangu. Sha eka ridjaramba ngariwadjihilanao devant public wandru djau, apvo ngondo walinde mdzima ya salimu amri ye ngari mwananya. Al asafu shadid zo kazidjiri. Apvo wala wandru nda wala wao. E débat, yo hentéressé wandru wadja wedungu, ha janibu ya ukaya mi handza Bahaudin, woyi ye handza Bajrafil, harumwa ze commentaire kapvana paro change, harumwa mndru ikao hadja ya suivre fundi wahe Bajrafil, woyi pvahe hadja ya suivre fundi wahe Bahaudin, e commentaire yahangu, yo tsobiya za Bahaudin, e commentaire ya Bajrafil, hamba hafidhakallahu ya Bajrafil. Mahama katselewa mba ndrongo harumwa e débat yinu. Mana ukaya, e débat mimi ndjediba ho kaza, débat zidingo kazi inu, kapvatsu mndru udingo, kapvatsu lawa conclusion, toujours, Bajrafil ngutsuamini zo yakauamini, Sheikh Bahaudin ngutsuamini zo yakauamini. Mana uka mimi, ila darasa, sawa neze darasa ko hena mndru efanya harumwa e page yahahe, sha zika upvira wakati mdzima. Woyi ngu someso wahe mbapvi, hanikwa 10 minutes hasomeso wahe mbapvi, hadjani, woyi apva hadjanikwa 10 minutes hasomeso wahe mbapvi. Mwendo radja harumwa za commentaire, wandru wa Bajrafil, lao wala wao, kapvatsi mndru elewa ra ayo ka, apva nkweli, ngamroho hunu ndje hunu. Apvo, kapvatsi, kezi ndrongo zinu, izo darasa, za darasa, wena mndru atsoka someso wandru wahahe, sha ibakisho ka, izika pvira wakati mdzima. Parce que débat, ngandzo mwe mndru leo ka, woyi katsina argument. Ani woyi hashindiha. Ani pva nkweli, halafu sisi wasibeshwa wewe kudja salimu amri, sha si rishiyao, ni kesuru ka fundi watru woyi. Ha? Dja wandru wendji, wakaudodunga fundi tsuwo, apvaha, wao ndo wakauha, wamjije o, no mwelewa, no hamba karidja kadja djau. Apvo wao, warenge décision wabadili fikira. Ndo nao. Apvo, uwo mbadili hanu. Uwo mbadiliho. Sha eka leo nde namna yinu. Kapvadjalawa résultat yoka ami tsika hunu. Apvaha tselewa ze ndrongo zinu ngamdungo e manhaji inu. Mimi, Sheikh Bahaudin, mi kweli ngamdungo e manhaji inu apvaha parce que kweli, djau. Apvo kapvatsi natija. Wo mndru mwatso wala utsuzamba hindru. Ani unu mndru ratso wala utsuza marunda. Parce que ndo pve mndru djoka unambiyo ka pvendjeza marunda ya nyumeni uhusu e débat yahe ya Docteur Bajrafil na Bahaudin. Na pvo mimi, opvahanu mimi nandzo niredjeyi, ndo ukaya ngapvo ndrongo ikao zona uhasarifu, na pvo ze ndrongo zo za wongofu. Hama mimi ngamdiriki sabuzi. Inu sabuzi. Mimi namba yo sabuzi zo ndizo niaminiyo. Ngapvo wasaya yeye ngena sabuzi. E sabuzi iyo yo ndiyo yaaminiyo. Apvo ngasina sabuzi mbili, holiho ndizo nitamkao, zandzo zidje zishindane. En tout cas, harumwa sabuzi zo zo mbili, ngapvo ya kweli na ya ndrabo. Yo mkinishiha mimi, Tsi kaka nishindru difa ya kweli. Neka ndje shindru difa ye sabu ze ya kweli, apvo ngamdjo kangamana wendji, wende wangare sabu ziya ndrabo. Apvo, nde mana uka nge bidi yo ka, ndepva hamada zinu ngazandzo zifanyishihe, uka mimi randzi. Ye, harumwa ye, ze naswibu za kidunia, leo, mimi, daraja yangu harumwa ye marengo ya kilemengu, mi mndru fulani. Pvahe marengo yahe mndru woyi, yo marengo ya daraja za dju mndru fulani. Alors, tant que ndami, ndjadjo subuti, rilonendo, usubuti ni uvumbuwao, mvumbu usubuti wahe zo nasa nahamba pvanu, ukaya ndjadjo subuti nambe Docteur Badjrafilu ukaya, ngamwandzo nimetene débat mi nawe. Harumwa zila naswibu ani, zila mbapvi za kidunia rizitsahao, uhusu ze ndjipvi za roho, uhusu zila marunda mndru ahundrao pvo mndru yawaswili na daraja za dju za misomo. Alors, zo kazambishi handro ukaya, Abu Raslan hafanya majadiliano yahena, au hademande majadiliano yahahena Docteur Badjrafil. Sha eka waye, Docteur Badjrafil hakubali uka ngudjo arisome, apvo kakubali uka ngudjo arisome, omsomo wahahe, ketsubidi ridosome shihale. Omsomo wahahe ketsubidi risome shihale. Eshihale rikausoma dje? Eshihale rikausoma, sha emasuala yotsoka harumwa zila fundi ikao ndo yarambiyao, we kudjuzisa masuala ndrongo watsolewa usoni mwa zila fundi yandzo yasomese. Leo, mathalani hale ngosomeswa ye babu. Apvo someswao ye babu, le suala djo kahuzisa, ngotso uzisa tafsiri uka bofu ye pvanu ngotso fasiri zwa zila wizo. Sha ku, ye akili ketsu dekale mbapvi, ya roha, yaka hama ngandzo yuzise, eshiyo wisho kaye pvanu ndjelewa, ewe ikadjapvewa, ani zo hale mndru, zo wo ujinga. Ani, hata pvo djo laaniha hale. Eka ngwandzo use suala lilo hama ngali questionner oka, ngalituhumu oka ye mwenye shiyo, hama pvanu mdjamwelewa pvanu namna, udjoka hama apvo, udjoka hama apvo ngwandzo uzise Imamu Shafi unga hama apvo, ngwandzo wambe Imamu Shafi wapvewa. Halafu, omsomo apvaha yinu, apvo wakati warika usoma msomo, ikao kona paro dépasse omsomo, ikao ndo fundi waho yosomesao. Actuellement, eza marilo nizo ngandzo nisome msomo ikao, ngodunga nao nizo mimi nelewao. Hasuku ye akili, akili inu ikao utrende harimwa ezitswa idjadirikizo Mungu wadjo kaudja nizo. Apvo nge, ngapvo ndrongo mbili zikao latse sabuzi. Mahaba, hauka alwuddu yatawarath, yo tsi hadith, hadith munkar, sha e maana hayo, ngiyo na, e maana nge vérifiéo. Alwuddu yatawarath, walbughdu yatawarath. Mimi, ntsodjodjo udje hantsi ukaya, e asli yahangu, ngami harumwa ye pwe mbaba hangu aliyo. Kana hakutsikena haki mi handza mbaba hangu. Alors, l'amour, e mahaba, ngakao sababu tsidungu ndziya nyindrwadjine. Hama de heli Aba Jahal yadunga, e maso yaho wandru wakapoteya, watsuelewe dini inu, mahaba yahao ne zi ajdad. Ni wabaye, nda wakao yarumia. Alors, wakana explication zindji, wakana argument zindji, wakana hujja zindji, na masuala zindji usoni mwa izo waaminiyo pvadzima na mahaba. Alors, eka mndru ngena mahaba usoni mwa ndrongo yo, zo humfishe matso e yaho shefu ba, haka kadiriki e kweli ilawo harumwa she e akili, yara iloho moni mwe she hitswa. Apvo nge ze débat ikaka subakisha harumwa taratibu ya uka leo. Ngonsomeso sha karadhibu nsomesa we tsitsoka hama pvanu, zo wambao, ani pvawede watru nge dini inu. Karadhi nihuzise masuala, nitwahirisho mo wahangu na hujja, nelewe, ntsidjokana shaka, usoni mwa izo nisomesao, nikesuruka izo nahamba piya hudjibu, halafu nikesuruka kweli, tsikana batili, ngamwengariyo sabuzi. Sha, ze darsi nda zilawizo. Mi ngamdéfende avec amour izo niaminiyo, waye pvahe ngudéfende avec amour izo yaaminiyo. Sha izo muaminiyo nyo wayili, ngapvo mdzima yaamini mkaba wa juzi. Enda mwe. Inga tsoka udjuwadje uka kweli, izo uaminiyo, ike djabidi, wo izo yaaminiyo nde zabidi. E débat, ibidi ike he namna yo, ili rikuba mdzima ashindi. Sha ze débat zinu. Karama ngarifanyo débat djau. Apvo narikesuruka ya. Ngaridjo rifanye conclusion ya ndrongo. E conclusion harumwa nyo wayili. Ulo kinyume ndo. Apvo nge bidi yo, ye ulo kinyume, ye ngariye, ulo harumwa ye sabuzi. Devant public djau, ye intérêt iliyo ndo ka, wandru shihwi wakandawe, ngwendo warendehe ngwakawa harumwa ndziya ndjema, baada washindiha. Awo wandru wakawa udunga bo Ustaz Bahaudini, wontsi piya, ngwendo washindihe pvamwedja nawe uka kweli, mimi nde naka mpotefu, ngamwengariyo manhaji ya Bajrafil. Alors, apvo ngapvo intérêt. Apvo ngapvo rendement, parce que ye débat ila wanana, ye débat ne kaunga mbiri lo kaya, débat hama nda zinu, eni udjoka udjanga djoka ngo nde ya difa indrongo yo, ikao, ye ndrongo iyo, iralwa kabisa ni zitswa za ilmu, kantsu mndru ya djinu wendro, kantsu mndru anuwe mnasho ndendro, ili yatsidjoka ngama na sabuzi, yende shindiha. Apvo, débat hama ndizo, ntsudjuwa wanama eka hamitori, sha mimi, yo nde namna nakawono kaya, eka ramba ngarishindanao, na pvwake mdzima ashindwa. Sha eka ridja ramba ngarishindanao, tsinikwa dakika 10, tsidjeleza, hunikwa dakika 10, udjeleza, apvo hena mndru ngutsosoma, owandru wahahe. Wo hena mndru apvo ngutsosoma owandru wahahe. Ngamdjo mwasababishe nyinyi, harumwa ze commentaire, bangano lahe handzo Bahaudini, nele bangano lahe handzo Bajrafil. Kuratsi ba wala ndelwa na haki, kuratsi ba wala tsina haki, kuratsi, ani? Wanu wa mdungani, ngwendo warema na zo nde bala za bangano bala hata, tanke nyinyi, kamna kaudja na conclusion. Conclusion nge bidi hena mndru ya badili. Eka kafiri ne silamu ngwafanyo débat. Ya hoka edini inu nde ya kweli, edini nde ya ndrabo. Apvo rikadona natija. Parce que ema savants wakametene débat djizo, e kafiri ya usilimu. E kafiri ya usilimu. Apvo nge kade ze débat ya namna yinu. Apvo ze débat kazitsina marunda. Hauka débat zidjo zifanyishe pvwake kapvaka changement harumwa mdzima ndanyi randzi nyima auteur wa heze débat izo. Ka leo, wo kweli. Apvo nganyi hama. Ngamdjao mrenge débat za khilafi za zitswa za wandru maalim maulama wapvira. Ndje mzitole conclusion leo. Alors que izo kamna paro shinda, watukufu, mrenge khilafi ya Shafi na khilafi ya Shafi yakhtalifana na Maliki. Halafu mdje mwambe ngarifanyo débat ritsahe conclusion alors que wenyi wafu, kwadja paro fanya majadiliano, emdzima ye ngari mwenye harumwa rayi. Apvo mtsingo udja mtete harumwa problème. Ani yo ngaritsingo udja, wo wakati ritsingo udja rulati. Sha, débat ya dini apvaha, na mkeradhi, bezo ndizo nakahamba Docteur Bajrafil ngupviriliwa pvo yamba ngasi 2023. Ribakisha harumwa ze source. Apvo déjà, riamini yo kaya hena mndru ngena owengwe wa utsafitia djuwe esabuzi, djapvo Imamu Shafi yatsafitia djidjuliye esabuzi, Imam Maliki yatsafitia djidjuliye esabuzi, walo harumwa ze, waka harumwa akida ndjema na manhaji ndjema. Alors, apvo pvangu mimi nawe, ngaribakishiyo harumwa ezaonishiya, ne zaonishiya Shafi na Maliki. Warendeha walimi kitab Allahi wa sunnati Rasulillah. Izo basi. Eza kaudunga yapvo ze akwali zahao, ilo fahamu ila rayi baada izo waelewa, na izo mndru kadjusa mnashoni giri, yadodunga ze rayi zahaho. Engeri tso décider ka ngaritsingo urantsi ze akwali, basi. Ze afkari zahe maulama. Ani ze afkari, surtout, ngamwanture hunu Komori bahi basi. Engeri tso ndo bakisha hunu Komori. Rambe ngarizingarao ما قال الله وما قال الرسول. Pvatsina uhutajiya kaulu, ya fikra, idjo hudja baada yapvo, zitsodjo ritosha Komori randzi. Embapvi rilo Komori randzi, parce que eka Shafi halawa Iraki, hende Masri, habadilisha fikra, harumwa madhhabi yahahe, omala hulo uraji wa ndrongo. Sha mimi uhaya tsina udjushila Komori hata pvaha. Hadithi ntsashi zatsodjo ritosha, ritsozirumia hata nge pvadjo kaparo dja ndrongo za nyumeni, bese zundjile maulamau waparo dja na fikira zahao, baada washindi hawatsohundra dalili. Ridjo fanya ensi ya klera. Nge pvaparihana suala watsohundra dalili. Apvo nge e débat, inge tsika Bahaudini, harimwa e débat ila, mimi tsidjo kubali uka Docteur Bajrafil, ntsumetene débat mi nawe, sha tsidja kwezi, nihuzise masuala, udo unidjibu. Mimi, sha débat ya ukaya nihupve nafasi. Débat yandise harumwa masala za bidaya. Tarehi idjendjilwa. Ziyo zibulwa za ulama al-usur. Haya, rayi zidja zindiso ndjia. Haya, ze fikira mshindzi zahao, zipvi zidja zandjia harumwa débat. Iyo yo kehisa. Débat yo kehisa. Sha mimi ngamumwoboni mna ndrongo mtiti. Sha, amrongozo etsu sous-estime, ani etsu sous-estime ya nkili. Parce que pvanu, mimi kandjasoma, sha kudja ntowe ya nkili. Nuzo nandzorelewa. Mimi kandjasoma, sha ngamina akili. Ne akili, yakahipanga ye handisi, ye tartibishe, ye nyongole, ye hantsi ngamedje kentsi harumwa hitswa, uwo haka handza idje dungane ne zidjoka udwambishiha. Uwo haka handza zidje zidungane ne akili. Mtsomonisani mna mfano, mwone neema yahe akili harumwa hwelewa dini. Wewe, udjo djuzisa dje, katsu hambiyo kaya, mwishendo, philosophiquement, ka Abu Jahal. Ani Muhammadin swallallahu alayhi wa sallam. Hodja djambe mi mtrume. Ngapvo waamini, ngapvo watsu amini. Waamini mtrume handani tsi ndo wa karibu mwahe. Tsi ndo wandzani wahe. Tsi ndo wanazioni wahe. Ayi, tsi ndo wandzani wahe, afwan, tsi ndo wandzani wahe, ndo wandzani wahe. Ndo wandzani wahe. Abu Jahali, omkontsi wahahe, haharaya. Ngamdjuwao, ndo andza ridjiye harumwa utsafiti. Abu Jahali kadjaka uhara ha akili. Unandza mwangaliye. Abu Jahali, eni sa mwanadamu yapve ye akili dingo. Yeka tshindi yaone swawabu. Yeka hatrendeza ye amuru. Angaliya. Abu Jahali eni sa arongowa ngutsonese masikitifu yahe no watsi ze ndrongo za kano wabaya yahahe. Zo nde zampoteza, yatsu hamba tsikubali. Sha ye akili yahahe ushashi wahayo, ika uone réalité. Ka wengo mbono ngwe kawa nkili ngelewao. Sha haraya katu kaya, katsi muhimu ya recevoir haki iyo, harumwa ye akili yahe, baada ye akili nge mtrunu kawa ye mwambiyo kaba nunu sabuzi. Sha ye amuru, yo udjo utiya gori, harumwa ye akili ya mwanadamu, huka kuparodiri kisabuzi. Alors, ka ngarandzo ri intégrer mahaba. Harumwa udjuwa sabuzi, kuna parodiri ke sabuzi, itso bahati. Wo mpo henda hundru ka wola mndru mwandzao ngena haki. Sha ika iyo nde formule yaho ya udodjo kweli nde na mndru mwandzao nde lona haki, ngodjo fole. Ha. Udjo remana na mpado hunu dunia na tayi ushishinuke. Hauka ye akili, ngodjo enda waremwa bangwe nkiyama uka usous-estimer. وقالوا لو كنا نسمع أو نعقل. Wadjoka uremwa mroni na hamba ye masikini nge ntsu urambwa rirume mashisho rishiya, au ziankili, rirumia ziankili zahatru pvo ranikiwazo. Alors, Abu Jahali waka hambwa ni mtrume, waka hishiya bahi, sha kwadjaka uziankili. Ani, zika undja ho mashishoni weshiya, sha kwadjaka uhakikisha umuradi wahe mashisho ka zindjiya ho mashishoni, yankili recevoir, halafu ngamtoko kulizoni, nde na kubali, hauka kweli, pvanu karitsina haki, haki ngiyo pvanu. Sha hakana amuru na mahaba ya uyo ba mndru ye matso re yo fubani re yo tswani. Halafu yasababisha Aba Jahali akadjumo tsodifa ye mahaba yahe neze ajdadi zahahe wabaya yahawo no. إنا وجدنا آباءنا كذلك يفعلون. Kadhalika yafalun. Ndeheli ronda no wababa hatru, ndeheli watsoka fanya. Ndeheli watsoka fanya wababa hatru. Eba no eheli wababa nyu wakafanya, eba no zinu wakaudorwa wahayi. Zinu wakaudorwa ndrongo ndri. Yeba hotsoka hizo wababa nyu wakafanya apvo zo ndjema ndri. Eba zo kazidjo djadiliwa hindri. Zo kazidjo ambwa tsi djau hindri za wababa hanyu. Eba no mtrume rimkubalidje. Wakaukubali mtrume wamkubalidje. Wamhara, wamhara yadje. Lo, wendo andza wangaliye, wadunga mtrume handani, zo kweli ngapvo waka wandzani wahe, sha mwendo andza mwangaliye, kwadjakana ndrongo za wampeshe, wakeko waharaya, halafu wakubali. Mdjola mwangaliye, wandru ikao kwadjakana kiburi. Parce que wakama masikini, kwadjakana ta kiburi. Leo, wakama masikini. Ngapvo waka matajiri, kina Ababakr, radhiyallahu anhu, waka matajiri. Sha, welimine ze kiburi zahawo. Waka udunga, ye ankili yaka harumwa ezitswa zahawo, watafitiye kweli. Wahundru ukaya, mtrume pvo yawambiyo ukaya, ye mfaume ya ndruma, ye mfaume ya ndruma, Hanambiyo ka mtsido sujuda djuwa, mtsido sujuda mwezi, sha na mumsujudiye yeye. Anga pvo mndru ulo hunu duniani, na ritso estime apvaha ukaya kapvadja paro dja mtrume. Kapvatsi. Pvadja mndru apvaha, hadja harambiyo kaya, na rifanya mapvano apvaha ngasi zama zizo, rike zama za Abu Jahali izo, kapvadjaka hata, apvaha raka radja udja mtrume. Ngasi pvanu sina Abu Jahali, ngarimonao, ngena ze mali, ngena ze mvuyu, nguritarumu, ngasi pvanu ngarimuobeiseo, pvatsina akili sha hahumra. Apvaha pvadja mndru, hadja harambiyo kaya, ye mtrume. We handani ngandzo rimwishili. Ngapvo koka na mwishila hata roha pvo wendza, parce que ngwele uke daraja ya utrume, no utadjiri alo nuwo, ibidi ke yende uzirongoa, kadja subutu zamba yeye, halafu mndru ulo masikini nde subutu adje ambe ye mtrume. Iho ndiho yaka udjudje ze ndrongoo, zimuwe matso, iyo fuba ni kadja parse kweli. Wanu waka tranquille, parce que kwadjakana utadjiri mwindji, au ngapvo wakana utadjiri kwadjakana kiburi, alimuhimu, ngapvo waka haminuka, weye kado amba ndrabo, kadjadjo djado ramba ndrabo leo, ndrabo ekao enge hendo subutu azambe, zidjoka humtra ajalini, kadja paro amba ndrabo zatsudjo mtra ajalini, kwa djambe udjambe ndrabo ekao, zibali ya terme ya utrume, djeze mtra ajalini yodo, alors wamkubali hizo ka Sadiqul Amin. Hizo, wanu wakubali. Apvo nge na ristime hali yoka pvadja mndru adja harambiyo ka mi mtrume. Rike zama zi, na rifanya, na ritsofanya, na ritasowara ama rike zama izo, halafu mndru hadja, Muhammadi hadja, hadja hamba mi mtrume. Wendo andza wangaliye shidjo katsongeza mkubali nde akili bahi. Ye akili basi. Halafu yo nde hikima yoka Mungu yatrendeze akili, ye neema sha harimwa ezitswa, sha hina mndru udjo hunu duniani, yadodja na akili. Hadja ridazi ya uketsi na akili, ye kaabudiya Mungu, ani hasamihilwa ze ibada. Ni mndru yadja na akili mbi, au mndru yadja hunu duniani yaridi yalawe akili, ani yadja mdjufu moyo, ulo mdjufu moyo, aswanu wadalo mdjufu moyo, ani ye karengewa. Apvo muno utukufu wahe ye akili uka usababisha dua tsongeza leo, mndru akubaliya uhafanya ibada nde akili. Halafu, wala mndru hadja hadja hamba ye mtrume. Hadja harambiyo kaya na mwamini, mrentsi uhabudiya djuwa, mrentsi uhabudiya shinu, mwamini Mnyezi Mungu yaumba ze mbingu ne zipvandre za ntsi. Mwamini yaumba djuwa, mwamini yaumba mwezi, mwamini yaumba djau. Sisi zo raka udjuwa, kabla pvwedjadja mtrume, ndo ukaya kedja kiri keri kana akili. Halafu ze akili zinu karadjaka zisous-estimer, sha rika uzifikiriliya, ike rika udjuse matso rangaliya mwezi, rangaliya djuwa, rangaliya bahari, rangaliya, ike karitsu kubali uka zinu kazidjadjifanya. Hindri, nasi narikubaliyo kaya kapvatsi ndrongoo yo zidingo udjifanya. Alors, apvo eni ziliyo zifanyiwa. Ibakisho ka ngasina ignorance ya ukaya yafanya ndo. Hizo ratsukana djawabu, rizidaza, ribakisha harumwa eziliyo ndo habude maswanamu. Apvo nge baada yapvo, ridja wa ingu ripvenuliyo, ka pvale kafuli liumbwa, ye ardhwi ni umbwa, ye magaya yaumbwa, ye bahari yumbwa, ze mbingu zinu ziumbwa, ne yaziumba, الخالق لهذه الأشياء هو المستحق للعبادة. Ne yaumba zinu rionao, wande yastahiki yaabudilwa. Parce que harumwa ulemengu, kapvatsi daba la paro ha mikiro, la balodo la panga ye planète ya Mars, planète ya Jupiter, planète ya Terre, planète ya Lune, planète ya Soleil, kapvatsi mndru ya paro djidai. Sha wanu wanadamu wadja hunu duniani wadja wondre zindru zinda zila wizo. Eni yazala ngutsodja hondro djuwa, mwezi, bahari. Kapvatsi création yendru sha saya harumwa eza aswili. Sha wanadamu ngwarengawo eziliyo, wendjeze technologie. Kafu litolwa shuma, lidja lipanga machine, lipanga ordinateur, lipanga domo, lipanga. Alors, ngwastafidiyo neza hadja. Alors, apvo rendo andza rangaliye uke ye akili yatrende harumwa ezitswa, nge kedja kaya fanyishihe akili yo yatrende harumwa ezitswa, kedja djo shinda stafidi nizo radja rahundra. Apvo nge zo radja rahundra yafanya ndo. Allah Azza wa Jalla. Apvo ika wadjibu hena mndru yakana akili, yaka uraisonner namna iyo, arantsi uhabudu swanamu directement. Yamini uka waye mtrume. Yamini uka kweli waye mtrume, parce que si rika udjuwa randzi halo ka ezindru zinu, kazidjapangwa ni mwanadamu ngizo pvanu. Udjo riziya. Apvo ladhima imani ndjiyo ka, awo mndru worewe mndru yehantsi djuwa, ehali ila litsosa litsoheya. Zila alama za udjari mdjuwe. Neni yashinda yamdjuwa. Hasibabu yaheza alama Mnyezi Mungu yazihantsi hadjadjulwa. Bahari fidjo, yaonao ze miujiza izo. Ladhima mreka hambo kaye mndru weka muhalifu, hufwe namna inu ngudjo hadhibu. Zaba nutsodjo kamhara wadore mndru. Odjo mra, apvo ngapvo logique. Amini Mungu, ni amini uka, eyafanya zinu edi mfomi ni mkubaliyo. Apvo nge ibakisho kaya, suala ngiyo pvanu, umrelezao kaya, Zinu zo ukiri, be sha Mtrume kadjaronesa zo, sha izinu ibada ngazidjo ukiri, kazina ukiri. Mimi ye suala yangu ngiyo pvanu. Na mimi ntsufanya débat mi na mndru, ema zanu ngo nizamba zinu, zinu ntsuzamba nifanye politiki, mwenga remba mndru itsokao yontsi, sha ngamdjudje, ndrongo ikayao ya akili, kena kira hake tsukubali, ngandzo mndru ashani hata wanene za akili zahatru, ridiriki, yaronese namna hata yawaswili yelewa uka ngedjo ukiri, halafu ridjo ukanda yeri ndo elewa. Mathalan, ndo pvande waho ka leo, ngawe Fatiha baada he swala. Arilewanao, ngawe Fatiha baada he swala, kariswali hunu Komori na mahalani hwindji. Hata ridjo ure salam, bal, apvaha, irende ha ukaretso, hata ridjo ure salam, redjane Fatiha, mndru asome Fatiha pvange, toshao. Me suala yangu ngiyo pvanu. Wakati kabla ya maha djana, pvanu, kabla ya maha djana hunu Komori. Rileo ka wo djinga, apvo kapvaka mwalimu, wakana elimu ntsashi. Ani apvo mimi be se makati yao. Nge emba be elimu nilo nayo, kabla ya maha djana pvanu, kabla ya maha djana. Ha? Idjo mkinishihe ke makati yao, tsidjo ka mengoni mwe mabwabwa mafundi wakeza, wadjo keza maizo, demba ntiti nidjuwao. Lewanao, apvo wakana elimu ya shinda ya dungana ne zama izo. Apvo eka hadjamba na mndru usome Fatiha. Hawendjeza mbapvi za ndrongo ndrongo izo atsoka wendjeziza, pvatsina elimu, suala ngiyo pvanu. Iba wandru wa mada wasamihilwa kwadja samihilwa. Lendo andzari bwe débat ridjuwe ka iba wandru wa mada wanu, holiho bida shinu ndru idziro. Invention harumwa dini ye ndrongo ndziro. Sha, ye hakika Mnyezi Mngu wandru wa mada wanu ngudjo ka wadhibudje. Par rapport, wewe hudja, huhantswa na muhata hwaswili wakati wa heze débat zinu. Huparisa débat yambao tsi djau inu, inu djau. Wewe, taze mahaba yahaho, harimwa ye débat ya uka inde heli na parisa mbaba hangu, udjudje débat he akili, udjitsahe, utsikubali uka fulani hosomeya. Ngawe na akili, ngawe na langi, ngawe na Shifarantsa, ngawe na Shingereza, ngawe na Shiarabu. Djitsahe uparise sabuzi, utsilewe mndru, parce que e mndru mlewao, djo mkinishiha ye ndzia ya idunga, he dungu avec amour ya mbabahe na mdzadzahe, waka wandru wa wadhifa, wandru wa twarika. Alors, ye akili yahe pvo yasoma, nguradjiso he kiasi mbabahe yadjuwa. Apvo nge, nge bidiyo, wandru wake makleri, watsahe wadjuwe, namna mndru eka udjuwa sabuzi. Sabuzi yo kahwidjuwa, yo kedo dungiana na haya, amdjo na hakati kuba. Dahu, mwanadamu mwendze akili, mndrume mwendze fuberadji. Wakati hunu duniani yadodjuwa sabuzi. Basi ni sadjuwa sabuzi, yetsoka hama mndru yatsuparo na mwenje, halafu yandja ho mwenjeni hula. Ye hurumiya ndro. Nelewa. Apvo nge hizo, yo nde namna ya udiriki. Apvaha leo, e Fatiha inu idje washiha. Hata ezama zinu apvaha. Ezama zinu, zama za mwiso zinu wewe huwaswili dara, wayihono mbaba yahaho, hakana Fatiha, mbaba yaho hakamna shioni, sha wengo, wewe wawo djo shinda ukamilishe, ona shioni wahe kiasi ya mbaba yahaho, au mbaba yahaho. Hudja huwaswili mbaba yaho, mbaba yaho hafu he maha 80 yahahe, harumiye mbapvi ila. Wewe, wandru wapvaha ridja harumwa zama pvalo débat. Ngwandzo défendre ukaya embapvi mbaba yaho yakarumiya ile ilimu yindji, nge bidiyo ni itsantsa uwe, ribakishe pvala. Karina djuwa hibadili. Ngapvo nusu wamba aa, wazee wahatru, embapvi wadjuwa, ngarombo Mungu wasamihilwe embapvi ila waka udofanya. Parce que mimi tsiparisa mndru mzee wahangu anambiyo ukaya, mndru yetimiziye babu, nde babu, wandru wadosomesiwa, e Saatul Khabari ne Shamsul Maarifi, izo ziyo zili za he alamu sihri. Mimi kale udja ngwandzo rifanye débat ukaya, eba wandru wangu wa mroni ukawa fuma mushirikina, wandru wakausome ilimu iyo. Aa. Mdjo bakisha pvo ngudjuni wambiyo ukaya, وما كنا معذبين حتى نبعث رسولا. Ka Mnyezi Mungu ye kaadhibu mwanadamu ho ujinga alo nuwo mpaka yambeshe ye ndrume, ya humsomesa, apvo ndo djarangali ewa parise mawaidha ya ukaya, eziyo zinu unu ukafiri mhuu yo kwadja parisa, kwadja parisa. Ika kwadja parisa, mkini karina udjo wajudje sawa no wasomeswa ne, no wazee wao, walona muhata leo wa parise mawaidha, yaonesa we khatwari ya heziyo izo, wamba kwatsu zirantsi haustehi wala. Nde namna yabidi rijudje ndrongo hama nda zinu. Itso ndizo, apvo mimi ngamono hama, amono mbihi romeleni. Ika ngandjo rendje harumwa qualité ya amour. Ne matso yaho ho yadjiliwao, apvo hufishe sabuzi, sabuzi kena hubala hwenda. Apvo, amono mbihiro meleni. Ngapvo meli kana kauliha, ngadjo uliha na shaka, ngapvo wadjo uyala ho kango na ndzasha, ono mbihiro meleni. Arilo nao, apvo one mbihiro meleni. Apvo nge mimi, ezama za mwiso zinu, sisi rika udotowa ze Fatiha. Mimi Muhammad tsika ulala ho mesara, tsifanya muda ho mesara. Tsienshi ho mesara, tsidjushila ho mesara hula, pvandza djindji. Tsienshi harumwa wadhwifa na daira, mimi nizambao mimi Muhammad. Apvo kale utsidja tsishandji idée. Ngami harimwa ndrongo ikao, ntsina ufanya dini, ntsina ufanya ibada, mpaka tsiparisa source ilo direct. Tsi muhimu na akwali zindji, na akili zindji, na rayi zindji. Parce que pvanu nge, ani mwambiyoni. Nge mtso décider nyi wanazioni mdungo dunga ze darasa zahe mafundi pia. Mdécider ukaya, mimi tsidja pvambo fundi, udo ntafsiri zayi Qur'an ne ze hadithi. Ani, tso ntafsiri zo kaya, ba mi ngami mdjinga wa shiarabu, unitafsiri ze mana yo kaya, كل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. Unitafsiri ze mana yawo. Hena bid'a, hena invention harumwa e dini wiyo. Nde dini, tsi nde duniya uka leo ngapvo mviyo, leo ngapvo magari, djo wadingo hamba ukaya, apvo tsipashe gari ba kadjaka makati mtrume. Mtrume aprécise uka nde dini ye, yani kwadjambe wandru suna na farudhu. Nitafsiri ze pvanu, كل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار، وكل ضلالة في النار. Hena invention harumwa e dini, wo upotefu. Na hena upotefu, wodjo hupveha mroni. Basi, wo futsota, bahendza. Sha fundi husomeso, ngwandzo ya usomese pvotso udjuwa, yaridiya urengeze ze ankili yahaho, udo ruma ye akili yahahe. Izo nde zaka udjeneza khilafi za dini zinu hata mpaka leo ni sauti ngwa ishiya, apvo nazo na ikhtalifiana. Aya, apvo ngapvo khilafi, nazo na ikhtalifiana. Pvanu ze ikhtilafi, ntsi nde za nususu, wakhtalifiana omwelewo. Apvo nge leo, hotsodo dunga nkili za wandru, créer akili yahaho, welewe he akili yahaho. Eka hundru kawoyi, ye akili yaho nge leo kawedelo na sabuzi, apvo fanya hazi akili yahaho, sha kudja mdunga ha amahaba, uka mi handza Shafi, mi handza Ahmada, mi handza Hambali, mi handza kadha. Yo nde heli mndru eka handza adjuwe sabuzi, surtout ezama za mwiso zinu. Mndru nadjitafitsiye, adjidjuliye, utsile wemba mndru. Apvo nge ndo kendi, e mafundi eka watsoka ntsi hodwa mathala apvo nadja namba, كل بدعة ضلالة. Hena invention harumwa e dini wo upotefu. وكل ضلالة في النار. Na hena, وكل ضلالة في النار. Na hena upotefu mtrume amba ngodjo pveha mndru mroni. Bo fudaza. Tafsiri udaze, tafsiri udaze. Apvaha ngarindjiyao harumwa zila sherhi. Ani fundi tafsiri hadaze. Sha pvangu ngure éclaircisse. Basi, ze éclaircissement zinu, zinu hena mndru he éclaircisse, he akili yahahe. Apvo yo mkinisha mi mnashoni na kantsi nishiyao pvala, pvala fundi ambe tafsiri, ngwandzo ne éclaircisse, tsi mharaya, harumwa éclaircissement yahahe. Tsamba fundi wo dérape, heli we, non. Eza hambwa ni heli andzo usherehi, ntswa ketsu udungana. Apvo, ngapvo wakubaliyo wadungo ola fundi, éclaircissement yahahe, ngapvo wakao khilafi fundi ye akili, kano. Tselewa izo wa tafsiri hadithi, emaelezo wandzo untriya he akili yahahe, rayi yahaho, ntsuyo na sawabu, ketsu udungana. Voilà. Apvo apvaha wewe, ngawe na khiyari ya udjo hamini he akili yahaho. Apvo nge mi Muhammadi, nakaho methara. Nakaho na madji yahosizwa mhono, yetrilwa harumwa bandezi yedjaziwa madji. Rerenga reyela, hata raka udja ridjuwo ka, no, zatsi nde kine dini. Wala otukufu wo mndru ke namna iyo ya usule daraja iyo ya dohosa madji, rerenga rehinwa, zo tsi ze nshimi Muhammadi, walillahi alhamdu ndjawa hina swane tifoidi, sha rizienshi ho methara hula, apvo leo ntsina kubali. Leo mndru dja bajirafili, yalona na ndrongo washashiya waenshi yatsu pratiquer. Sha na ndrongo washashiya waenshi. Mi tsienshi ho methara, tsienshi ujinga mwindji. Yena kadja mdérape nibadili fikira. Apvo mi ntsulinda mndru, yadjani, udjo nisome ukaya, rudure dje harumwa e twarika, ne mengoni mwa ze akida zahe twarika, zahe twarika, izo, kuna udjoka ho tengo eni shekhi yahoso mhono ngari tsaho ze baraka za shekhi, halafu wambe kutsu huno ba wo shafu. Wo pushisha usoni mwa shekhi. Apvo nge bidi bajirafili, yakentsi yangaliye. Iye harumwa ze turuku zinu, ze ndrongo ikao, yasubuti ya wawajihi. Yambe, ana mretsi hodonwe madji yanu. Parosha bajirafili asubuti azamba. Au, tsidjodjibiwa, eka pvanu izo atswadiwa zaka djamba, tsidjodjibiwa kafanya darasa, yatowe ze ndrongoo tsodungana no usilamu, zemfiltreha, harumwa etwarika ye aminiyo randzi, ngerdje rudo jije ukaya intsi aswila wunu aswila. Tsiketsi ono ndrongoo zindji. Hata sihiri, zikafanyishiha ho mesara, ili zi, no, ajabu, ajabu, na ndrongoo ajabu, ajabu, ili wazuze wandru mesara. Wakati wa Sheikh Muhammad Kasim, wapvihwa shahula, rika udwenda reshikaza harimwa makoya miri hula djuyu, bahi ngapvo zinyama eka we asula zinyama izo, zo hata zidjohona mndru zo kazimi, zika hésisté na sire kaza walawa. Sha baada rahu wa mndru yadunga ilmu, tsi bahi nlona bazi harumwa ruqya shar'i, raka udja riktishafi ndrongoo zindji zilo sihiriya, ndrongoo zindji za kimasahiri, ndrongoo zindji za kimazetwani, ya kimasababu, ya kimajini zaka udjiri ho mesara hula, zezuzo wazee watru hula, wekezi zila karama zaho wandru wakalantsi ze mesara ila. Izo mndru Hamadi uwo yatsu yeshindo kwa Hamadi zo, wongu pviro pvo djuyu, wongu elezo ndrongoo pvo djuyu, ngudjwambeza ho wadhwifa ukangwambo, أعوذ بكلمات الله, singa tsingo kantsi risome Yasini, singa tsingo kantsi, ngwambo intérêt zaho ka watso udjuwa, weshao ridungo hambe madjimbo yala ngwapvosheleyao. Zo ndize intérêt, kwa badjira fili ya ubaze. Shao khatwari ulo harumwa ze pratique, zo ika ndjiya. Na hizo mimi tsizienshi, ka mndru wa Kadiriya, tsienshi ho mesara, apvo mimi naenshi ujinga naka, naenshi ze ndrongoo izo naka udja nzirentsi, ntsu amini uka leo, mi ngodjo kaushinda, mndru ngudjo kaudjaliwa hadja nte ukaba, redjei baba na ze ndrongoo zila zontsi. من بنى على الباطل فهو باطل. Imishindzi yo miyi apvo basi. Ndrongoo zo one. Apvo nge, amredjezo, mi ntsudja mfanye débat, n'éclaircisse mndru, oke débat ika usiku ula, sha mwandzo na bukazi débat zinu, na ziduka harumwa namna yoka leo wanadamu, mndru ashinde yadjuka, amira, heli naone débat wakaushindana, tsiratsi zinu tsidja hunu. Mimi ngamrotsi hunu apvaha ndje nenga. Mimi ngamrotsi fundi Bahaudini ze manhaji yahe, nenga re Docteur Badjirafili. Au, heli naone débat, mrotsi Docteur Badjirafili, nidje nenga re Bahaudini. Sha ye débat, hena mndru atsoka usomesa ye mndru wahahe. Hena mndru atsoka usomesa wandru wahahe. 10 minutes, Sheikh Bahaudini, yasomesa wandru ko mdunga. 10 minutes Badjirafili, yasomesa wandru ko mdunga. Sha majadiliano, pvadje pvake conclusion. Yo nge bido mdzima ndanyi, yarantsi manhaji yahahe, ngare yahe mwananya. Amono hama Zakir Naik, misilamu wendji kaongo harumwa ulemengu unu, woka ngwa meteno débat ya wana mndru, wotsoshoka ye mndru asilimu. Ani mndru harantsi zo akauamini hawe ngariya. Parce que ye mndru ngodo pvalende ya use masuala kawe masuala yao, masuala yao, ngono hama ngena haki. Halafu yenda yeleziyo éclaircisse wa yaelewo kakatsina argument. Apvo, yekana haya yo amba mndru nimbakishe. Parce que kwatsina إنا وجدنا, wongwe waamino ze akili zawo, alors, harumia akili hasilimu. Alors, sha sisi nde namna yi, rifanya débat, ripvale rifanya majadiliano, conclusion, marunda rayo ndra pvale. Ritso wala mndri, utsona marunda. Ukapva na ilmu no mndri, sha kodjazalisa marunda. Uka razo rudona marunda ka, awo yaroha hunu adja hunu. Wo yaroha hunu adja hunu. Awe débat idjana marunda, parce que wa mi ndjaka, mi apva ngami woyi, parce que tselewa. Mi apva ntsi woyi, parce que ndjelewa. Iyo nde aswili wandru wabidi wafanye ze majadiliano. Apvo nge bo mndru, ika udjo nuziso kaya, towe Fatiha, baada raswali. Na apvo rehantsiziwa adhikari zilo yapvo, zahe mwandziwa wahatru, Muhammad. Habibina Muhammad. Ngali, wodjo kamre kahandza mndru. Qualité ya hwandza mndru hata, mndru udjo handza mndru hata, hwamba ntsutsaha bombo, eka tsi nde yawoyi. Tsina ule tumbuwa, eka tsi nde shamma fulani. Hata esuku yatsufanya, mndru adjine efanya, izo kweli we handze tumbuwa no shifanyiwa, sha ntsushila, mi handza sha nde shamma fulani. Behe mahaba yangu na Mtrume swallallahu alayhi wasallam. Ntsutsaha ndjuwe ukaho towa Fatiha zo kira ukazikiri, amtsotsaha izo Mtrume yamba basi. Neze adhikari yazi hantsi. Yo nde point yahangu. Ntsutsaha neleze ndo towa Fatiha. Ndo towa. Ndo towa. Kango wandzo, ndo towa. Welewa? Ndo towa. Tsina ule tumbuwa katsi nde shamma ndopvi. Wewe hatsuka hena shafanyiwa she tumbuwa. Mimi. Ze hantsi ukaya, ze adhikari ndizo Mtrume hamba, Habibina Muhammad. Nde heli neka handza Mtrume. Kani mwandzo he hali iyo, tswandza za saya. tsuhandza pvaha. Deba ne doka ze namna iyo. Hwamba shekha wahaho, hayantsi e Fatiha inu hudjuwa parisa shekha waho ngeno ngitowa no kadja kamdjinga. Zo kweli, wo shekha wahaho. Ngawe na mahaba yaho na mtrume na mahaba yaho na shekha wahaho. Mimi, mi kamtraha harumwa wizani yena mndru. ما قال الرسول, kapvatsi zikiriyo baada yapvo. Ntsuhandza. Yo nde ra'ayi hangu. Utsisane yo handze uneleze, untowe harumwa Habibina Muhammad. Suala ngiyo pvanu. Yo na uya ukanga mwandzo mtrume, hana we au tsi ndiyo. Ntsuhandza, mtrume hasa heleza zinu, hamba soma zi adhkari zinu, hata uwaswili. Hatsiba hingizo na natija, wamba djau ngodjo ndra djau, wamba djau ngodjo ndra djau, wamba djau ngodjo ndra djau, some kursiyu, rawe djarongowa, we djafe ndjau, hundjambe pvonu bakshane mauti, tsidungia zi adhkari za Habibina Muhammad. Salawatullahi wa salamuhu alayhi. Zo ndizo nazingara. Wewe yo humkinishiho zamba. Ika huzamba, huridi hwendjeza ne ya shekha wahaho, mimi mikali. Nela she tumbwa sha mma fulani, tsikura ndjakura mikendjeze tumbwa shindwa djine sha mma fulani mndrwadji. Wewe wehendjeza. Apvo tso saiza haho ni seza hangu. Apvo nge ke deba ya djana, e deba ya juzi ila, ya Bajrafili. Na Bahaudini, Bahaudini atsoka habakisha harumwa ye asuli basi. Sha we, wende, wandjia harumwa hata maulama wahe, ani, wazama o maulamau, wao wanadamu wasoma, walo na ra'ayi wendjeza harumwa ze fikira izo welewa. Ene kare ndo andza ritowe. Wo she, e deba nge kao he namna yinu. Ngotsosoma e hadithi tsa yinu tso tafsiri wandru weshiye, karitsu wendjeza akili. Karitsu wendjeza akili. Tsosoma imana ya كل بدعة ضلال، كل ضلالة في النار. Wo beisa ma mwana djaishi ulo zitsunzu, hambwa tswe mma pvanu, apvo ngo himu pvanu. Bahi. Utsinendjeze makala na makala zindji. Tafsiri, hena bid'a, mtrume hamba hena bid'a, kadjasaza. Kadjasaza mba ndrongo. Hamba yo upotefu. Na hena upotefu ngopveha mndru mndroni. Mwishiye, yo nde tafsiri yahe ndrongo iyo. Sha pvanga amna msherehi, amna sherehi harumwa ze dokote. Ili mwelewe namna ndrongo kapoteya. Izo kweli mtrume hamba hena bid'a yo upotefu. Sha, apvo tsasi tiyasha, apvo esha yose la pvo harumwa izo raka hamba. Ngamna mweleze ni ndrongo yo, mdjwahelewa ukaya pvala mtrume zila tsi ndizo aka hamba. Sha pvala, mimi tsamba kapvatsi sha pvala. Husoni tafsiri ziza mtrume hamba kapvatsi bid'a, itsodo tsoka yo upotefu. Wewe ngwandzo ntrine sha pvala, nile ukanga pvo sha ngapvo bid'a ikao zo kiri. Tsisomezo. So rantsi zingaremba pvinu rantsi. Zingaremba pvinu. Parce que suala ngiyo pvanu. E wewe ueme ze bid'a zifanyishihao. Uaminiyo kaya zingofanyo, insha Allahu, harumwa wengo wahaho, insha Allahu, holiho karitsi harumwa ndrongo mbi, Mnyezi Mngu ngudjo rilipvanu. Yo nde twama mwihantsi, Mngu adje ndiye amlipve nindru. Yo différence no kale wo, ze ndrongo zinu ngamina source inu hadith, bakisho kaya amlindo Mnyezi Mngu yanilipve ndro ekati zifanyandro. Parce que zamba mtrume sa zamba, apvo sa tsidjuwa kazo fanyishiha. She bakisho kaya tsi zifanyandro, endja zitrinia riya, endja zimenya. Endja zimenya, endja zitrinia riya. Apvo, insha Allah, mbo Mnyezi Mngu ibada yangu ikiri. Aredjeyi. Wenga wena, insha Allah, ya eza nturi za maulida, ngamina, insha Allah, yahe ze adhkari sabahi wal masa, mathalan, uka, insha Allah, Mnyezi Mngu ngudjo nikubaliyazo. Wewe, insha Allah, Mnyezi Mngu ngudjo nikubaliya maulida riyasoma wayanu, rihundre, na redjeyi harimwa za insha Allah. Ya insha Allah ya hangu, qala Rasulullah, Mtrume swalla sallam hamba ukaya, mndru ya swali, mndru usoma dja, soma dja, soma dja. Apvo mimi, ya insha Allah ya hangu ngendo ya linde katsi fanye heli ya ladhimu ndjakana pvwapvo. Wewe insha Allah ya hahu, heni hali, karidjaka harimwa ndrongo mbi rika rundjiliana, rikafanya ndrongo ndjema, rikafanya, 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 insha Allah, rida Mnyezi Mngu yarilipve ndro. Ye insha Allah ya ho ne ya hangu, ye yandisa ndapvi, ngarendo ralinde ndapvi. Uka mimi mdjo enda namba uka, zana ndrongo zinu hambwa uswali, izo kweli swala yinu hambwa udo swali. Iswala yinu yo ukiri. Sha hukana pvwapvwa, kudjaka swali hami, awenda za. Apvo ntswambwa tsika udo fanya ndrongo zambwa zo fanyishiha, sha tsika zifanya nayi. Ewe, we kango juje wango djwambiwa. Hwendo kafanya ndrongo ikao, kudjarumiwazo, tsi nde ndrume ya hangu, tsi nde shiyo sha hangu, kapvatsi mba ndrongo ya hambwa ufanye ze ndrongo zinu, sha huzifanya ha twama yo ka hama ukafanya ndrongo ndjema, ngolindo ndjeni ulipvenu, ntsu ulipva hindru. Ewe udjo kahanga nadje. Udjo kafanyadje? Yo sawa. Ha? No kale we mwanamshe waho ngu ndo nyumba. Baada mwanamshe waho unda we nyumba yinu. Mwanamshe waho ngena ze projet yandzo nyumba hedjisa. Hubali ye ndjisa yahe nyumba, hubali ye ndjisa he akili yaho. Hondo tine mwanamshe waho miwango, humtina karo, humtina mishana, humtina, mwanamshe waho hadja hardarenge transone zazi hobowa. Ipvanu mwanamshe waho haka uhobowa ndri? Haka uhobowa ndrongo ziri sawa, haka uhobowa ndrongo zidji sawa. Haka uhobowa ndrongo ikao kadjahamba uzifanye, hoka ngena zahe yandzo yadje azifanye. Apvo wewe le gire lahaho. Ye kwa ika udjisa badi ndawe. Sha ye mwenye nyumba kadjamba ufanye. Ashe. Yo eka udjisa, oh, oh, badi pvale eka udjisa harumwa we. She mwenye nyumba, kedjaka mdjisiza kadjamba uzifanye. Hapvo, ngandzao mwanadamu yadjitulize. Beka mwanadamu hazingara wasiya wa Mtrume. كتاب الله وسنتي. كتاب الله وعترتي. Nde shiyo sha Mnyezi Mungu ne zihadithi zahahe. Apvo nge, e maulama uwadunga yapvo, narudo weshiliya, weri tafsiri zazo ritsohelewa, za akili zatru zefanya hazi. Sha mndru atsikele ntsi ze mwalimu, hurudu hakantsi yapvo hosomesa hofasiri zazo ritsohelewa, harudi handza we, ye akili yahawe itsoka harumwa ye akili yahahe. Tawa, tawa, tawa. Kado sous-estimer akili yahahe. Mndru kubali uka kweli ndjasoma, sha kapvatsi ya kubali uka ikana akili. Watsona akili, wa urisari wakubali sa ngwao mavundu, ngwao malaba, wadjuhamo, ngwao wadjufumo, ndeheli Mnyezi Mungu yawaumba, ngwao wakaudjadjwemo. Sha wewe, mndru atsi sous-estimer akili yahahe, ndo pvanu ndzoni mwasulisheni, ndjakadja pvanu ntoe conclusion, sha nganimwambioni hadithi nikaze. Kange débat ila ba udini. Haka habakisha harumwa hadithi basi, na aya. Kwadjandjiya harumwa maulama waheze karni zadunga yapvo, wadoshindana na alimu fulani, abadja alimu fulani, na mtswabeza hanyu, zo mwelewa harumwa ze hadithi za Mtrume basi. Na mtsofanya mala kwadja paro zala kwadjadja, nyinga mdjuwa uka ngapvo hadithi, ngapvo aya. Na mke harumwa izo basi. E débat iyo djo kaisa hale. Sha eka mdja mwélargisse. Ngamwandzo mdje na fikira ya Bwana Shafi'i. Mdje na fikira, ngapvo tafauti ya dalilu na fikira. Halafu mdje na ze fikira, ola dja na fikira Imamu al-Ghazali, ola dja na fikira Imamu Sha'rawi, pvaho dja na fikira, ilo, zo khilafi zanda hale. Kamna paro dja na conclusion harumwa izo. Sha eka randzo rikubaliana kweli, na ritsobakisha utsina be kaulu ya ulama, kala fulani, amba qala Allahu, utafsiri wanadamu welewe. Nambe qala Allahu, tafsiri wanadamu welewe. Ribakisha harumwa e débat namna iyo. Ma zada baada dhalik, mzireme na mpado. Mzireme na mpado, ribakisha harumwa ze hadith, ne ze aya randzi. Parce que ngazidjo ritosha he kiasi yahatru. Parce que pvanu, tsi zilondradji, pvazidi ndrongo zindji, wodo, utadjia fatawa ndziro. Ntsuamini uka Idarul Ifta ya Komori. Ngapvo pvanu ngo ilo Komori, wadjo paro ndjila nari watsahe, e shawiri laheze ndrongo izo, ba kazitsina dalili. Raha karidjazi, ntsi inu raha kedjasuda, inga sanga. Inga sina ndazi, e ndrongo ndazilawa izo. Kapvatsi pvanu ngo wadjo kaparo wapaswa zitswa, ze dalilu ngizo. Sha ngamtabaruku hadithi ya mwiso, ili nimwelewe nukaya, eka mndru asigiri loka, she ndjo badili. Mtsozingara izo Mtrume yahamba, kapvatsi hadithi ntsu, apvo ye kanizo ntsuhandza. Ntsutsaha udjo ndo nambiyo ka, badi pvanu kweli, sha eka ngaritsingo, haritowa Fatiha, harisomwe Suratul Fatiha, karitsufanya ndrongo mi ndjaharaya. Wende udjuwo. Sha mimi eka kudjamba, Mtrume swalla salam siku fulani riswali hare salamu, hamba tawaswali mi Suratul Fatiha, haripvosheleya, kakudja namba hadithi ilo direct namna iyo ntsuhandza. Ntsuhandza. Utsindeye, utsinireme, utsambe mi mpotefu, utsambe tsidjana dini ndrodjine ntsuhandza. Hindri, badi mi handza Mtrume, kadjamba ntsuhandza. Ayi, kadjamba ntsuhandza. Mi mwandza, kadjamba ntsuhandza. Ayi. Ona kadjamba ntsuhandza, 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 wende badi yo, ntsuhandza. Hayi badi kweli pvanu shezo kweli pvanu Mtrume kweli kadjafanya, kadjamba. E hali iyo. Sha eka ze ndrongo wizo ngazitsingo fanana zila yahamba. Ha? Yapvo le potongolo badi yo de ntsuhandza, fanya. Sha mimi ntsuhandza. Ayi. Ngoyo nyangu. Wandza, ngapvo hadithi ikao mi ntsuna kauyelewe, kauzidi unizidisha furaha. Harumwa ze ndrongo zinu kaya. Kapvatsi mndru udjo poteya, kahamba ntsina paro fanya, kakudja soma hadithi wanambiya nge nafanya. Ilo direct ne ze ndrongo, tsi bunganyo lo kaya. Ido she mabunganyo, ngapvo wandru kodo fanya mabunganyo ya hadisi, ika ngwelezo wandru, mdjinga ngukozo. Sha, ye ukoze ke akili hero nkooni, she ke akili ngiyo pvanu. Zo, yetsotsosa. Wehele wazindji. Amri ya paro djambo kaya. Bali pvanu Bilali, haparo tawaza, harenge rakaa mbili. Bilali hatawaza, harenge rakaa mbili. Apvo kangwamba we hadisi iyo, wodo pulane no djidjibiliya no rona malaba, eka ngwadjelezao, wanu uhandza mrele ukaba nko, wasomo hata dentsali. Sheke akili yaho ngiyo zeloni. Umraha wo ngodjo urama ndrabo. Ishiya, na mrumeza akili, ngamdjo shinda mundjibu rani ye djamba le djawabu. Bilali hatawaza harenge rakaa mbili, ze rakaa mbili izo Mtrume tsi nde yamwambiya. Mwishiyao. Ze rakaa mbili izo, Mtrume tsi nde yamwambiya. Yapvo Bilali hendjeza au kadjendjeza? Apvo Bilali hendjeza, tsi djao? Bilali hendjeza. Hauka haswali rakaa mbili no Mtrume tsi nde yamsomazo. Hatsotawaza, hadjidjibila harenge rakaa mbili. Ika ngwaramba we namna iyo. Arapvo yo nde dalili yo kaya, ngaridjo djuwa hendjeza, ridjo djuwa hendjeza, ndo towa Fatiha, uka zo ndrongo ndjema, Bilali hatsorenga rakaa mbili, haswali rakaa mbili, no kadjambwa ni Mtrume zo ndrongo ndjema. Ewa. Sha pvanu, narikubaliane. Tsikubali uka apvo hendjeza. Sha yapvo yendjeza. Epvanu yakenda yambe Bilali, ukaya. Ha? Ukaya zo ukiri ndo. Mbaba Bilali, au mdzadze Bilali, au mdjomba Bilali. Bilali hafanya ujinga. Handa ambilwa ukaya, parce que ho ujinga ndo fanya ndrongo pvatsina uka hozisa. Ushiyo, ndo fanya ndrongo pvatsina uka hozisa. Sha ze ndrongo zila zende zo ndriha zila ndrongo kozo ukiri. Aya ajali ngiyo ndapva harumwa he ndrongo hama ndizo. Kena tsokiri heni sa utsofanya ndrongo nde ondrihe pvala zo ukiri. Nde mana kwe dini ikantsi udo djuwa ka zo ukiri nge wefanya. Apvo kuna kudjo na mbweshe hitswa. Akili yaho, yo nyangu, no kaundo mweshe hitswa. Na zasa zifano nizo, maswahaba wafanya, zende zo ndriha bahati, zende zo ndriha uka pvala zo ukiri, sha wo kwadjaka fanya hokaya, wambiwa, au kwadjaka na certitude, wafanya ujinga. Ujinga ndo fanya ndrongo pvatsina uka wambiwa. Ilo poto, swahaba yo ubewa, swahaba yo ansu. Mtrume nda wambiwa uka tsi djao. Mtrume nda wambiwa uka zo ukiri. Apvanu, Mtrume nda wambiwa ukaya, zo ukiri. Apvo randzi, apvo Mtrume, apvo emana karitsu swali hoka Bilali nde yazifanya, kariswali hoka Mtrume hamba zo ukiri. Apvo Bilali hafanya ndrongo kozo ukiri, raha yedjambiwa. Halafu arapvo na akili hata, arapvo Bilali hafanya ndrongo. Eha. Omono hambiye bo mwanadamu Isilamu, omono hambiye. E hadisi nandzo nitabaruku mi nanyi, ili mwelewe uka mrezi ngaro kaiduka ntsina hisha ka Mtrume kadjambwa hamba, zo kazipoteza, Mnyezi Mungu eka ndhibu mndru hizo. Katsi amba ntsu kubali ze fikira, eka sheha wahaho hamba ndrongo zidungana nizo Mtrume yahamba ngamdjo zifanya. Eka hendjeza zahahe, no ngapvo zasa Mtrume yahamba mi tsofanya za Mtrume ndaze. Eka hambe za sheha waho yendjeza zo ndjema zo mbi, kanizo. Sha ntsina uzendjeza. Mi tso zingaremba pviyo bahi. Hauka ndi, pvanu ye hatwari Komori pvanu. Karidjafanya zo rambiwa pvo rangu. Nge radjwambwa shidjanga shikupvao. Sha si wandru hata ritso shindo sa ikabuliane ye baadiya. Radja rangano ha ndrongo zitsona tamba source. Sha randzo rambe zo ukiri ba zo tsi mbi, zo ukiri ba zo ndjema. Epvanu dje, epvanu mndru ka hendjezo nde yadjaza. Sha we mndru watsu djaza ngwendjezo dje, apvo ngo utiyo. Nandzo utiye ziwaswilo plasini hazo. Wende wono ka ngozi iyo au ngwendjezo. Hayi. Epvanu Komori suna razingara ndayi, harumwa eza thibiti na Mtrume. Ze dua zo roho dahoni, ze dua zo ndjaho dahoni, ze dua zo ndjaho msirini, ze dua zo roho dahoni. Izo piya kazitsu somesiwa. Sha leo wanadamu ngwasomesiwa ukaya mndru adjuwa asubuhi, tsosome Yasini. Anda zila, wakati pvatsuka ilmu, washawiriana ye mafundi watsu angala wadosoma ze ndrongo zila. Na pvanu surati Yasini weyi hunu Komori, weyi hadja harumwa ziyo za khawasul Qur'ani. Haonesa fawaida zindji, harumwa ziyo za Imamul Ghazali wanu waka usifu Yasini, uka yo na baraka, yo dja na riziki, yo pvwaba, yo djau, yo djau. Ngapvo hata fawaida zindji wazendjeza zatsu somwa ni Mtrume. Harumwa ze faida, harumwa ze khawasu yahayo. Olewa. Halafu yo nde namna ziyo zaka udonesa khawasu yaheze sura. Waka uzingara wafanye malalo ne madzungu wa malahoni hande hami mushenda, hami mumfukare, hami mudjau. Zozo za khawasi. Halafu, he mahaba yao ne heli waona Yasini yapvelele warumwa ye, yeno ze consignes, Yasini ye makati yao holiho ziyo za kaurumisha ziyo ze namna iyo, hazingarwa. Halafu Yasini hadjushiliya hata pvaha. Apvo leo utsudjo nambiya uka ikutsone faida yo kanu kwatsuko hifadhwi surati Yasini. Badi mana hata nge waka wazingara Al-Bakara. Wandru watsudjo ka hifadhwi Al-Bakara. Na Al-Bakara ngandro waka muhifadhwi. Wandru wadjo ka wandru tsena. Hayi, yapvo ngede namna iyo yapvo kapvatsi sura watsudjo kana faida kandro waka wamzingara. Leo. Honge, ani mwambe one hadithi, ili nikaze. Tsiparo msomeyani iyo. Ngiyo yapvo. Tsamba ka Mtrume swalla Llahu alayhi wa sallam apvadjuha maswahaba. Maswahaba watukufu. Maswahaba wao, wende wadjuwe heli Mtrume yakao yenshi yenu wandru washe wahahe. Pvanu. Basi baada wende wadjuwe, wende waparisa uka Mtrume swalla Llahu alayhi wa sallam haka ndo mise masihu, yeridi yelimite mbapvi yesiuha. Waridi wende wandru washe wa Mtrume, wende wadjuwe uka Mtrume haka uzingara ze tumu za suna. Ye udjo funga mwezi hata ufikiri pvala nguondowo, hadja rantsi mbapvi. Urudi hadja fungu mbapvi, ufikiri pvala katsu funga hata. Ngono. Mana hado funga ze tumu za suna no rantsi. Haka ulolo wandru washe. Emaswahaba wala, amwishiye. Wende wasomo, emaswahaba wende wasomo esabuzi, amwishiye ndo, emaswahaba wa wende wahamala hona hemi wa Mtrume, wende wasomesiwe esabuzi heli Mtrume haka uko dahoni. Ele poto emaswahaba wafanya. Wende ngwendo, zonde zakatsongeza pvadje ze khilafi zinu apvale, ude zera ayi ne ze akili zindji. Wandzo wado zitsanganya na dini. Hama apvo sisi rwambiyo uka ngasadjinga akili, ngasadjinga dini, karitsueleweza hambwa, tafsiri relewe, zadunga apvo ngamina akili. Emaswahaba baada wende wasomeswa zila, wowo normalement ibidi wadundze. Sha ye akili yahawo wende wadjifutiya ukaya, pvanu Mtrume we mndru yasamihilwe makosa yatrende ne yadjao, wo ikatsi djasi. Apvo randzi ye yende yasamihilwe makosa madziro ne mangu, hasamihilwe makosa yatrende ne yadjao, haka uswali no lala, apvo iyo ngandzo neso kasi isi, ngebidi yo, ritsiparo rantsi utsomise masihu hata ntsina paro siuha. Ewa sa hamba ntsina ulola. Ewa sa hamba ntsina urantsi ufunga tumu, mi tso funga tumu hata dahari, parce que pvanu Mtrume mana akafanya mbidi ye rantsi, woyi katsi muhimu afanye ibada zindji. Tsa zila uka woyi mndru yasamihilwa emakosa, kafikiri pvala Mtrume ngufanyo hasibe he heli yadja Mtrume. Kwadjelo uka pvala Mtrume ngufanyo hali ila uka ila nde heli zifanyishihao. Mtrume heshe habari ila wapara. Hamba ndanyi. أأنتم قلتم كذا وكذا. Andanyi nesha mwamba ndrongo fulani, ndrongo fulani. Amba mwamba kamna do siuha, ngamtsukodjo kadjumwa tso swali. Amba ngamtsukodjo kadjumwa tso funga tumu, djo kadjumwa tso funga tumu. Amba kuna ulolo wandru washe. Twambo kindi. Mi nde wa kheri harimwa ezi umbe mra Mungu hananyi. Apvo nge ndi, no mi uswali tsiridi tsilala. Mi ulolo wandru washe. Haridi hamba uke ndini, mi ufunga tumu tsiridi tsirantsi. Ye kondo wa mwezi katsi Ramadhani. ومن رغب عن سنتي فليس مني. Edjo enda kinyume ne heli nkao fanya, wafanya zahahe, sha katsi pvamwedja ne suna yahangu. Hayi, bo wandzani wa Mwenyezi Mungu anipvwene shari, eyo amlilo bulo na akili adja ntre akili tsena. Amlilo bulo na akili adja ntre akili tsena. Kwa pvanu Mtrume kadja kauziya wandru watsende bali na watsino mvinyo. Sha kaziya wandru wakandza wado swali zindji. Epvanu ho swali yombi. Uswali yo tsimbi. Uswali yo ndrongo ndjema. Sha nde kamndru kufanya heli yambiwa. Ha? Hofunga tumu yo ndrongo ndjema, sha nde kango fungo heli wambiwa. Au mnambiye ka Mtrume hakawaziya olevi, hawaziya watsido funga tumu zindji heli wandzao, na wafanye heli Mtrume hakaohandza, hakaofanya. Hawambiyo kayi, alimuhimu. Eka mwende kinyume ne heli nkaofanya, yo tsi nde suna yahangu. Apvo narikubali waka Komori, ngapvo e suna ya Mtrume, ne suna yahe mashekha, rawondra pvanu. Mimi suna yahe mashekha waendjeza Fatiha, Maulida, fidjo, zitsona dalili ilo concret yalawana na Mtrume, iyo nde suna yaho wazee wahanyu ntsu yandza, na pvanu, harumwa usilamu ena mndru yatsenga suna, yahuisha suna, au yadjana suna. Ikao yo ndjema, bahi yatsenga so ndjema, yadungwa, ladungwa, ngutsondra zadjiri, sha pvanu wema si hudjuwa dje katsu do tsoka Mtrume nde yarambi. Ndo uhuisha suna yahafa. Ndo huisha, na mwangalie ze suna za thibiti na mtrume zahafa mzihuisha zidofanyiwa. She kiasi yahatru mabani yangu wendji, hata mpaka leo wadjuha. Ha? Watsoudjuwa za mtrume ndazipvi, watsoudjuwa zendjeziwa ndazipvi. Sha hata ezendjeziwa nde zazingarwa ndro hata zilo na bangano lidjoka mmanisa ndro midjini, na pvala ngapvo kabuliana baadi ya ziswao nayi, na pvala ngapvo tumu za suna ziswao nayi za thibiti na mtrume, na pvala ngapvo sha hauli na fidjo zidja zirenge mvuyu wambwa tsidja umwandu ngwa wanao hata, na pvala ngapvo suna zindji zilo na hadithi zasomwa ngwazidjuwao hata, kazitsi umanisa, kazitsi uwanisa, هدانا الله. هدانا الله وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Muislamu omono hambiye, utsikubali ukawe kuna akili, pvanu sabu zisiwa djinga. Wankolisiwa djinga, sha karidjadja na akili mbi, ridja na akili ndjema. Apvo nge mndru narumtangise akili yahe yatsahe sabuzi. Ba wallahi kena utsosa. Eka utaniya ndjema udjo kweli. Kuzingare dua yinu, اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه، ولا تجعله ملتبسا علينا فنضل. Tso zingare dua iyo, ukena niya ndjema, urengeze ankili yaho utsi sous-estimer, bahi Mnyezi Mungu ngudjo unika kabuli, ngutsodjo kadjumo tsohonesa zo upotefu ulo nuwo urentsi, no honese ze ndjema uzidunge, harumwa edini yahe yinu madama, ngawe mhara utsipoteya, bahi Mnyezi Mungu ngudjo honese swawabu, insha Allah. Na wadi ngo hamba siri zingare za hale, ani mwambiyo nu suala, ngapvo shiyo shafasirwa nayi, shipoteze ntsi inu kamili. Nde taalimi. E taalimi yandzihwa ne mrehemlwani Mungu Al-Imamu Zarnuji, Burhanuddin. Basi ngena mrongoo wamba ukaya, wakawonese khatwari yaho upotefu ukao ndja harumwa usilamu unu kamdru arantsi za hale. Hamba عليكم بالعتيق. Tsura ndo someswa zo no wandru waduhazi, wahamba عليكم بالعتيق دون المحدثات الأمور. Hamba pvo wanyu djuyu, na mseza hale, mtawe zizuziwao. Emma sheha wa Komori wakasomesiwa, somesiwadje. Badi wa Mungu awasamihi. Mi tsapvo wandru, masheha watrende baada karne ya mahadjana pvanu. Wallahi wo kwadjaka udjuwa. Wawasamihilwa, ukawasomesa he kiasi yahao. Basi, watafsiri ukaya, na mseza hale. Na mseza hale. Mrentsi ye zizuziwao. Basi hu Mkomori masheha wadu, walo hata pvaha. Ngwatafsiri uka mrongoo wande wandru wando wesoma Suudi wadjamba zimbidi ya wahamba zinrambilwa hale ukari zingare za hale. Ane za hale, nde masheha wa hawala wa hale wala. Wakauseziyo za matalasimu zila. Walakini Mungu awasamihi hauka wakana ujinga kwadjaswiliwa ne akida sabuzi. Wanu wawaswiliwa ne akida sabuzi. Mwandzo ke ngwarumiyao ndrongoo za wala wado amba ukaya, wanu rambwa riseza hale. Neka ye akili nde ilo ho zeloni, eza hale, ebaina ya mbaba yahaho yafa rilo na mahadjana, ne baina heza mtrume, yahafa rilo na siècle na siècle, apvo yo mimi katsi seza mtrume, mi nde naseza hale, katsamba mtrume hamba zintsi djawo, au mtrume kadjafanya zinu, apvo mi nde nasa agirila heza hale. Ikatsamba Umar ibn Khattab, apvo tsi zingare za hale, wewe ngotsona meza hale mbaye tambwe, na febe djamaa ambwe, ni tswa mwindza, wado wandru wa hale ofikiriyo hunu duniani, harumwa ulemengu wa Komori, sha harumwa edini wa hale, mtrume ne maswahaba, wado wandru waduhazi, wado wa aswili, wandru wona zingara. Helewa, izo ndizo razingara. Apvo nge, tsirantsi zilo na shaka, nzingare zitsona shaka, zitsona shaka ndizo mtrume yahamba, ho lima he direct ne maswahaba. Zadunga yapvo ze ara, ine zara ayi zindji, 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 kapvatsi tabu mwanama, kango no kango, zingaro zinu, zingare na izo, zingara, mimi ngamzingaro zimbahi. Apvo nge ne rentsi, udjende wantre mroni, ba mimi ndjamba ngo, ndjotra mroni, sha mtrume nde amba uka كل بدعة ضلالة، كل ضلالة في النار. Tso tafsiri, ntsutsaha untre akili zindji. Bida hena invention harumwa edini yo potefu na hena potefu mroni. Mi mtsodjo dwa be hali. Ndja, tsina huvumbo kango djo ndjamro nukuna ndjamro mi ntsodjo dwa be hali yo. Pvaho wewe, pvaho wewe, tso dwa be hali yo. Djeri wone. Tso dwa mango djo ndambe pvoni, nambe mtrume amba bida, muswayo mroni, pvaho namba, pvaho amba safa. Inge djo kiri, kena ukiri. الله أعلم بالصواب. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.